lubatud Carinthia jube. Alustaks ISG-st. See on nüüd G-lofti materjaliga. See tähendab Carinthia, eks ole, patenteeritud isolatsioonisüsteem, mis jäljendab sellest hanesulgi, ehk siis väga hästi hingav. See on nüüd siis meil siin kaltab rindkere, eks ole, ära. Et hästi hingav, et põhimõtteliselt sellega on nii, et toas ei ole soe, tähendab ei hakka palav. Ja kui lähete otse nagu välja, siis ilmselgelt ei hakka seal külm. Eks ole, et väga hästi hingab, ei teki niiskuste tule sisse ära. Ja nii ongi. Nüüd käised on sellised üsna õhulisest materjalist. Veniv kergelt. Mugav on kande. Ei jää kuskil segama. Lukud on kõik üpsilon kakad, ehk siis veekindlad. Kõik lukud selle jopel. Ehituses siis on kaks suurt taskut. Rinnataskud siin, mõlemal käel on ühed taskud, sees on üks tasku ja teinise pool ka. Lisaks sellel jopel on veel külje pealt avatavad kas nüüd kabuuri haaramiseks näiteks augud või samas eks ole töötab kui õhutus vajadusel käiks läbi. Jope enda ehitusest on nüüd nii, et tagumiku osa on üks 10 cm pikem kui esimene osa, et kataks ära külma korra. Kaelus on fliisist, mõnus pehme kaelale. Ja lisaks pähe saab veel panna kapuutsi, taaskord väikse nokaga. Kapuuts on eks ole maha võetav vajadusel või ära peidetav siia samma sisse. Sees poolt on veel selline. Ühed poolt sõike muus pehme fliisikas ja siin on see sama G-lofti oma osa. Teine variant on ultra, sõike kerge, ka sama G-lofti materjal. Külje pealt, kui sul helkuriga, eks ole, veniv materjal. Sama on ka käistel, siin õla osa on veniv, et oleks mugav. Seest on ta muidugi sõike kilekam, et ei ole päris nii luksuslik nagu eelmine jope, aga väga mõnus sama ja kindlasti tuleb proovida, et aru saada nende jopede headusest. Veel üks variant on Carinthialt vest, et see on nüüd lik variant, see tähendab, et sõike kergem isolatsioon, kuigi see on natukene paksem kui nendel jopedel. Et see ma ütleks kuskil kuni plus viieni võiks kasutada vabalt. Lukud samuti veekindlad, käised sellised kahe seinaga nii-öelda, et siit ei lekiks midagi õhku läbi. Seest veidi pehmem, sõike kile riie väljaspoolt veidi kilekamed ja sama kerge variandi jope. Põhimõtteliselt nagu vestandid varukastega, enneks ole see venib. Varukas ja põhiliselt sobiks jahimeestele kuskile metsa või mõnele sellisele aktiivsemale tegutsejale. Ja kõik Carinthia joped tulevad koos kotiga. Jope saab ilusti sisse pakida, sest üks G-lofti omadusi on see, et see on hästi kergelt ja hästi väiksemahuliseks kokku pakitav. Pakib sisse, tõmbab siit iga poolt peale. Kinni ja lõpuks pakke kogu kaug, tähendab suurusel umbes, kõdegi sellist. Nii lihtis ongi. Jääd aega.